Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua thiab cov saib sawv daws. Hnub no zoo siab yuav coj peb sawv daws los yog coj nej sawv daws nrog kuv peb mus saib peb uas yuav mus khwb ntses los yog mus kom cov phooj ywg lawv coj peb mus noj ntses quav iab nyob puag nram lub zos OK na. Nrad mas lawv muaj tus dej no loj no mas thiaj muaj ntses quav iab xwb, ho pem tej tom tej kuj tsis muaj thiab na. Tus dej no mas yog mus thaum lub 4 hlis ntuj no lawv hais tias kom mus no ces mus lub 4 hlis ntuj no no ces dej los kuj tsis tau loj thiab, ces nej pom dej no tab tom zoo zoo ntaus ntses, zoo zoo taug kwj deg ua si ntaus ntses li no xwb. Ces hu rau lawv, lawv kuj hais tias tuaj mas, tuaj peb mam li npaj mus. Yog hais tias muaj caij nej ho hais tias nqa mus tsev los peb mam li ntaus kom tau ntau los nej txaus nqa los mus tsev. Yog nej ho hais li nej hais, nej tuaj, peb coj nej mus npaj lauj kaub tais diav peb mus ua noj nram dej no nej sim saib seb mas cov ntses no mas ntxim qab tas tas li thiab. Peb mus ces kuj yog maj thiab rawm thiab ces txhib txhib lawv thiab ces twb yog zoo li tav su ntsis peb thiaj mam li mus txog tom dej. Thaum mus txog tom dej lawm ces lawv kuj yog lawv peb txiv tub thiab na, cov ntaus ntses khwb ntses no na. Tias ntaus ntses mas nws tsis tshua yog thiab vim qhov tias li kuv tus yawm yij hais tsis yog xuas pas ntaus ho xuas vas mus khwb xwb ces yog mus khwb ntses xwb. Es peb mus khwb no mas kuj tau kawg thiab na. Ces mus maj maj thiab txhib txhib lawv ces zoo nkaus li twb tav su peb mam li mus txog tom dej. Ces peb mus khwb me ntsis xwb kuj tau txaus noj lawm thiab ces peb kuj hais tias, peb tsis yog yuav kom nej ntaus ntau ntau es rau peb txaus nqa mus tsev ho peb niag tuaj ncig teb chaws xwb ces khwb me ntsis xwb es kom txaus peb coj ua noj me ntsis ntawm no xwb ces tau lawm no ces peb mus khwb zoj me ntsis xwb ces nej saib seb cov ntses no ntxim qab tas zog li thiab. Zoo nkaus li ntses nplog teb, zoo nkaus li cov ntses keem los yog ntses daj tav tej koj saib txaij zees no zoo nkauj tas zog li thiab na. Ces peb mus, lawv kam peb txiv tub thiab ces lawv nqa peb lub vas thiab na. Ces peb mus ces txog tom dej xwb lawv peb txiv tub, ob yawg tub los loj pham thiab mas ntaus ntses mas ua li pab hais ntaus nrov vij vij voog voog ho nrov rub zig zig zuag zuag xwb los yog tib co neeg khov kho xwb mas. Ib tug yog tus no na, luag ntaus ces pov sawv sim xwb tab sis peb mus sim mas nyuaj tas zog, tseg ntev lawm tsis tau mus ntaus ntses los yog mus khwb ntses li no thiab mas yuav ua li cas los cuam vas vas ua ib cag ib cag xwb tsis khwb li. Ho lawv peb txiv tub no mas lawv pov tau zoo nkauj kawg khwb tau zoo tas tas li. Ces peb mus khwb no kuj tau kawg thiab na. Cov me zog me zog cov me me ces lawv yeej rov qab muab khaws pov rau tom hav dej tas lawm. Koj sim saib seb mas lawv khwb ob teg peb teg no xwb xam maj tau cov loj loj no thiab na. Tab sis maj maj thiab ces uas peb mus khwb cov loj loj no mas tej zaum lawv nyob tom tej qhov dej tob zog thiab uas zoo nkaus muaj qhov zeb es cov ntses thiaj nkaum tid ces lawv mam tawm los xwb ces peb mus maj maj thiab ces zoo li kuj khwb tsis tshua laib cov loj no coob, kuj yog laib cov me no ntau xwb. Es zoo siab tias uas nej sawv daws nrog peb mus, peb kuj hais tias mus ces nej npaj lauj kaub tais diav tib si lawm, peb mus khwb tau ces ua noj tom hav dej ces noj tas ces los ces peb nyias mus nyias li thiab rau qhov peb yuav ncig ua si xwb. Es peb tsis nqa mus tsev no ces lawv kuj hais tias li cas los tau kawg, yeej xav kom nej ntev ntev mam tuaj txog ib zaug ces mus khwb kom tau me ntsis rau nej nqa mus tsev thiab no. Seb lawv peb txiv tub no, tus pem toj no mas leej txiv, ob yawg pham pham no mas ob tug tub na, ob kwv tij, ib kwv tij li lawv hais na. Ces lawv mas pov vas mas koj seb mas pov cuag nkaus li peb nyob yav ntuj qub qab es pov mus khwb no xwb mas yooj yim tas zog li, tab sis peb sim mas tsis vawj kiag li. Ntev ntev lawm tsis tau mus khwb ntses li thiab mas cov vas no zoo li kuj twb tsis hnyav npaum li cov tim Nplog teb, sib sib thiab xwb tiam sis mas yus tsis txawj pov ces koj pov mus tsis zoo ces ua ib caj ib caj xwb ces twb tsis khwb tsis laib ntses. Tab sis yog koj ntsia lawv ntaus mas zoo nkaus li lawv khwb mas zoo yooj yim kawg li thiab. Ces lawv kuj khwb, ua peb hais khwb tsis muaj pes tsawg teg xwb ces kuj tau uas khuv lawm no ib nyuag me nyuam qab nyuag qab hauv no li no li thiab na, ces twb txaus noj lawm. Ces thiaj hais cov uas kwv tij, cov kwv tij no kwv tij Muaj Xyooj na, yog kwv tij Muaj Xyooj nyob rau nram zos Khe ntawd ces lawv kuj nyob mus ntawm lawv tsev ntawd mus rau tom hav dej tom no yog caij tsheb mus yog 1 xuab moos thiab. Ces peb hais tias twb txaus noj ces coj mus noj lauj, kom seb lawv cov niam lawv twb coj los hau li no lauj, coj los tsaug dej tsuag tsuag ces twb coj los kib ua ntxhov quav niab li no ces tib pliag xwb ces twb tau noj thiab na. Ces zoo siab qhov tias uas lawv cov txiv tub kuj yog kub siab kawg thiab, lawv kuj tias yog nej npaj noj xwb ces peb mam li npaj ces mus ces ua noj xwb, muab ntaus khwb tsuag tsuag xwb ces tsaug dej tsuag tsuag huv si xwb ces coj los hau noj xwb mas, kom seb ntxim qab tas zog na, nyuam qhuav rau kua txob no xwb ces twb tsis tau rau txuj lom. Ces cov kib los nws kuj kib daj rhwb rhuv li no xwb na, kuj ntxim qab kawg li thiab. Kuv mas peb nyob yav ntuj qub qab na, cov hau no xwb ces zoo nkaus li muab noj txaus lawm ces cov hau no ces kuv kuj tsis tshua xis pes tsawg. Tiam sis yog cov kib no no ces kuv kuj xis thiab no, yog kib no mas koj muab kib tau khov kho nkig nkuav ces ntxim qab tas tas li thiab. Kuj khov kho thiab kib tau daj rhuv xwb mas ntxim qab tas zog li. Ces kuj kom lawv npaj qhov cub nyuag lub tais no tib si ces lawv kuj tias txhob nyuaj siab tuaj, qhov cub lauj kaub tais diav peb muaj tib si, mus ces thauj tsuas mus xwb ces txhos tav dej xwb khwb tsuag tsuag coj los ua noj xwb. Yooj yim kawg mas, ntev ntev nej mam tuaj txog ib zaug nej xav cas los peb yeej ua tau kawg na, koj seb lawv tib pliag xwb lawv twb khwb tau ntses los peb twb coj mus kib tau daj rhwb rhuv no los xwb tiag. Ces thaum uas lawv kib kiag tau li no mas sov so kub lug no, nej cov laus hais noj thaum tseem sov sov no mas qab tiag tiag thiab na, yog koj cev me chim txias zog thiab no ces twb tsis qab thiab. Ces lauj kaub no ces lawv twb muab hau, twb hau ntawd ces lawv twb ua rau txuj lom tag lawm ces twb ready li, tua hluav taws lawm, ces npaj noj mov lawm xwb. Ces peb ho mus no ces lawv ho tsis npaj tau rooj tog coj mus ua rau mov noj thiab ces kuj yog nqa ob lub nyuag khuv lawm no thiab xwb ces lawv kuj coj mus muab tso rau saum khuv lawm no thiab tshav los kub kub thiab ces muab coj los ua teeb tsuag tsuag tso no xwb ces nyias noj nyias, nyias mam daus nyias thiab xwb na. Ces nej thiaj li zoo nkaus kuj tsis pom tab sis cov niam lawv kuj npaj tau zaub tau nqaij ntau yam thiab, mus khwb tau ntses thiab ces sawv daws yeej noj ntses xwb los yog lawm rau qhov ntev ntev mam tau noj ib zaug thiab tsis tas no los ntses ces lawv khwb tau los no ces noj tshiab tshiab thiab uas lawv ho khwb muab coj los kib tau daj rhuv sov so no xwb ces noj ntses no xwb ces kuj yog zoo siab hlo li thiab. Ntev ntev thiab nyob ib nyuag ntu thiab sab qaum teb peb kuj ho tsis muaj ntses thiab ces hais tias yuav mus ncig ua si nrad no ces hu rau lawv, lawv kuj tias yog nej tuaj lub plaub hlis ntuj no mas laib noj xwb xwb mas tuaj ces peb mus ces tau noj xwb tiag, mus ces nqa lauj kaub tais diav, nqa ntses, nqa txuj lom, kua txob no ces khwb ces noj xwb mog. Ces peb mus no cas kuj yooj yim li lawv hais tias thiab. Dej los lawv kuj hais tias lub 3 hlis ntuj ntawd zoo li los ntsis nag thiab ces zoo nkaus dej mas loj ti nkaus tim tej qhov do tej no na, tab sis lub 4 hlis ntuj kiag no ces peb ho mus txog nrad no ces lawv ho tias dej ob hnub no dej mas tab tom me me tab tom zoo zoo khwb ntses thiab tab tom zoo zoo uas taug kwj deg ua si xwb no ces peb mus ces kuj yog zoo sij hawm thiab. Mus txog nrad dej kuj tsis loj, dej kuj tab tom uas zoo zoo khwb ntses xwb ces peb mus khwb tsuag tsuag li ib nyuag pliag xwb ces twb tau me ntsis no lawm ces thiaj tias peb tsis yog tias tuaj es kom nej khwb kom tau ntau ntau es peb nqa mus pem tsev ho peb mus ncig ua si xwb ces yog nqa mus los ntshe cov ntses tsis zoo nkauj lawm thiab. Ces tsis toob kas khwb ntau, khwb me ntsis coj los qhib rau thiab coj los hau rau peb sawv daws noj ib pluag no xwb tso. Noj tas ntawd ces maj maj ces peb twb ho yuav mus ncig ua si lawm thiab no ces lawv tias ua li ua li mas ntev ntev thiab nej ho tuaj txog ces peb npaj yeej npaj tau, yeej xav tias kom khwb kom tau ntau tso muab rau nej nqa mus tsev thiab no, tab sis mas yog nej ho tias uas nej tsis tau mus tsev sai no nej tseem mus ncig ua si deb deb puag nram tej tim tej nej mam los mus tsev xwb ces ntshe yuav tsis tshua zoo nkauj thiab ces yog no ces khwb me ntsis xwb es coj mus ua noj tso no ces lawv cov niam lawv twb coj los kib tsuag tsuag thiab twb ho coj los ntu tau ces peb twb coj los noj no thiab. Ces tsis nqa rooj ces rau ntawd xwb ces peb twb noj tag lawm. Ces noj tag me ntsis xwb ces lawv kuj tias tsis Tsis tau tsaus ntuj thiab, khwb me ntsis thiab tso peb mam li mus no. Peb kuj tias, yog cov hluas lawv tseem muaj siab tab tom muaj siab khwb no xwb ces khwb los kav tsij khwb mas khwb me ntsis peb mam li mus. Seb cov niam, peb mus peb khub niam txiv pem no thiab ces peb yog rau leej thiab ces mus rau nrad thiab nkawd peb ob tug tub thiab nkawd ib khub niam txiv thiab peb yog kuj yog muaj yim cuaj leeg tiam sis twb ze 10 leej nyob thiab na. Ces zoo siab qhov tias uas xub no peb mus txog nrad ces dej kuj tsis tau loj thiab, tab tom zoo zoo kov dej ua si lauj, zoo zoo mus khwb ntses thiab lauj no ces mus khwb tsuag tsuag xwb ces twb tau ntses coj los ua hau noj coj los kib noj lawm. Ces zoo siab hais tias muaj cov kwv tij lawv kuj ho nyob nrad thiab ze dej ntawd thiab ces ho mus txog nrad ces lawv kuj hais tias noj xwb ces kav tsij tuaj, tuaj txog ces peb mus khwb xwb pliag xwb yeej laib lawm. Ces peb mus txog nrad ces kuj raws lub siab xav thiab. Ces peb mus khwb ib pliag xwb ces kuj tau ntses lawm thiab. Ces cov loj mas kuj tau tsawg na, vim qhov tias peb mus maj maj thiab xwb ces cov loj ntawd yog koj txhob maj maj na, maj mam ntaus tom tej qhov uas muaj pas dej los muaj uas muaj tej qhov tob zog na ces cov loj ntawd ces nws nyob tom qhov tob os. Cov loj ntawd mas nws tsis tshua nyob tej qhov ntiav ntiav no. Ces cov me me mas thiaj nyob ntawm tej qhov ntiav ntiav no tuaj coob coob ntawm tej no koj ntaus mas yeej khiav ntsuag qees xwb. Ces yog qhov vam loj zog ces twb dhau tas lawm thiab nqa tau cov loj zog loj zog me ntsis xwb, ho cov me me ces cov me yeej tsis yuav thiab no ces ntaus li no rau nej saib xwb, ua tsaug.